Merhabalar efendim. Tekrar Kaz Dağları'ndan hepinize kucak dolusu sevgiler. Karaçam kozalaklarımızı 15 güne kadar topluyoruz efendim. Karaçam kozalak özü yapmak için, Karaçam kozalak şurubu yapmak için gördüğünüz üzere bebek haldeler, biraz daha büyümeleri gerekmekte. Tam şifasını bizlere sunması için tamamen doğal, kesinlikle tatlandırıcı, şeker, glikoz, fruktoz olmadan kazan kaynatımı ile sizlere sıcak sıcak kavanozlara döküp gönderimini sorunsuz bir şekilde yapıyoruz efendim. Bulunduğumuz mevki Kaz Dağları'nın en yüksek rakımlı tepesi olan Ortaova köyünden topluyoruz kozalaklarımızı. Sizlere en iyi, en güzelini şifa niyetine sunmak adına. Şimdiden teşekkür eder, saygılar sunarım.